Aññí ekkán hoódi, fura duniyai hoóde, Dhakar mazé ulamaye keram asé de hom no, aññí dekí aiccí. Aññí 42cán decór murubbi loi táki, muhaddes, Bangladec baade. Beggún mutalí, Raciyattú mufti aiccé, ziíne tofsir leikké kitabor, tará hoódde, jihad sára dec no faiba, ó Rohingya zati. Pakistani aiccé, fusár loiyé, are Rohingya, aap watan kabhi nahi milega, jihad ke siwa, ke siwa, jihad ke siwa, Arakan Yahudi ka nahi hai, Arakan Maga ka nahi hai, Arakan Nasara ka nahi hai, Arakan pehle bhi Musalman ka tha, abhi bhi Musalman ka, inshallah Arakan tumhara hoga, jihad ke saath. Subhanallah bolen. Ehón Indiyattú zamat aiccé, Diyoborottú ustad de, híba hoódde, jihad sára no fabi. Iranottú aiccé, ó Rohingya, jihad sára no fabi. Saudi Arab mufti aiccé, ó Rohingya, jihad sára no fabi. Bahrainor mufti aiccé, híba hoódde no fabi. Modinattú aiccé, no fabi. Jordanor mufti, Bahrainor mufti, Yomonor mufti, Umanor mufti, zedún Arob dolor mufti, Turkittú, zotottú aiyér, beggúne hoódde, jihad sára dec no faiba, honó dec mocuwara loi, háta holom loi dec diyé de nái, beggún rokto loi loiyé de, ar rokto dile ekku fuare beggún fura felaiyé de nái, eddok more, eddok baze, dec át azo. Subhanallah bolen. Aññí onora beggúnottú maf sai, onora zara hás gorí Islamor lidar, ulamaye keram zara asón, aññí onorare hétab gorí hoóir, onora añár ustad ól, Buhárir ustad, Muslimor ustad, Tirmizi Córifor ustad, Nasai Córifor ustad, Ibne Majar ustad, Abu Dawud Córifor ustad, Mickat Córifor ustad, Jalalain Córifor ustad, boro boro hádisor kitab, fotowar kitab asé, beggúnor ustad, añárar matastad, beggúne onora añárare elóm forai dami banaiyó, dami siyarot buwá goráiyo, somman diyó, cúkuriya, onorare kiyamotor mathot bodola douk, eçiyo douk, bolen Allahumma amin. Thík asé, ulamaye keram, añára mani, kiyamot foijjonto maniyum, zara no mane tará sabur no goríyum, mani. Ulamaye keram tar. Kintu, ó ulamaye keram, onorar daitto, onorar daitto, onorar daitto. Innal ulama warasatul anbiya, yiánor miras ek mana, uán, yiánor daitto, ummotore yó ki don? Cíkka don. Dui lombor, Allar Kuranor mazé hoó diyé, "Qu anfusakum wa ahlikum nara", Sura Taharim, 6 lomboror ayat. Hoó diyé, ó ulamaye keram, oinno manúic zun asé, kemp mazi, hed mazi, lidar, héilla góror uzi, mutuwalli, tarar ham fara sóla, mazir ham bolok sóla zimma, hed mazir ham hob bolok, lidaror ham kempor zimma, góror guán, góror foribaror sóla, bafor ham. Mutuwallir ham malda sóla, eddur zimma. Ulamaye keramor ham, Kuran ibar tofsiror mazé buzá de, fura Ruáingar ummotore basaibar zimma. Subhanallah bolen. Ulamaye keramor. Kiyamotor maze juwab di no fariba. Kiyá? Hoó de huzur, añára madarasa keén goribo? Tuáñra madarasa goró, baza nai, madarasa laibo, imanor morkos. Madarasa no táile din no táibo. Madarasa goró, baza nai, hefzohana goró, baza nai, toblig goró, laibo, toblige cótor maze 90 zonore dinor maze ainne, haramottu halalot ainne, subhanallah bolen. Házar fuaindóre dari ola banaiye, 10,000 fuaindóre, maiyafuaindóre forda ola banaiye, sunnot ola banaiye, namazi banaiye toblige. Sóitto. Ar aññí yó gumráttu bála rastat ainne toblig yiáno zani. Kintu toblig gorá baza nai. Ó toblig wala bái, toblig mane ki? Foóñsai don. Ya ayyuhar rasul, ballig ma unzila ilaika mir rabbik. Sura Maida, 67 nombor ayat, 34 nombor. Héra hoódde, ó Rosul, aññí tuáñre gúm zaibálla, hombol zaibálla, madarasat neçi zaibálla fathái de no, toblig goró, ki goittám? Ziín diyí, iín foóñsai do, ummotoré basó, tuáñr daitto, tuáñr addíyo bágiyum noóile. Hone hoiyé de? Allah. Dolil aró laibo né? Iín hoité hoité rait fúrai zaiboi, fojor nomaz no foribá. Hé hísabe, ó bazi ókkol, yián buzáitam sair. Yián buzáitam sair. Hétolla añára, ó ulamaye keram, ó toblig wala, eén ekkán cómoi aibó. Onoráre hoóir, onorá no zaiyó, Arkanot no zaiyó, onorá jihadot no zaiyó, onorá táko, onoráre laibo, beggín zailé zamela asé, hámaka lage. Onorá táko, beggín táko, toblig wala táko, tuáñra bana eddúr hoó, ó Ruáingga ól, añáráttu daitto asé, alem hísabe tuáñra basaibálla, tuáñra kemfot iman basai no faribá, bou basai no faribá, zi basai no faribá, izzot basai no faribá. Tuáñrattú zodi izzot edde iman basaibar dóle Arkanolla baáiro, toiyar ó, guddiyóre, gamsá bañdí, héddurot baáiro, héngoi jihador hotá prostut goró. Tuáñra beggín madarasat táko, hók hotá gán hoói do, beggín baáiro, tuáñra táko, añára baáriyum, ek kutuloti, gazakur, modkur, daháit, sur, alekin, ARSU, Mahaz, zoto guruf, ek kumare tuáñra hoói diba, añára baáriyum, azad gorí baade, añára mori, decot óile tuáñra zaiyóre komandar goríba, Allar kosom gorí hoóir, subhanallah bolen. Tarfore dec Mogor átot zaito no diyum. Tuáñra zaitor mazé héçe ze madarasa goró, éçe ar no goijjó. Madarasa héçe goró, héçe morkos goró, tuáñra no zaiyó. Hoóito añára rokto diyum, fuainde rokto dibo, bafe zaiyóre bou biyaibo, no faribá? No faribá? Baba cíkkal, tui no zai, há tui ére cíkkale dhum mari zai mari no faribi, aññí zai, tui górot boói tak, fuaye mas sai ainné, baforé hoódde tui bana thaiyum nú rangói ké dis zai, no fare? No fare? Cúkkor gán tui gor, dukkór gán aññí gorí. Yá, ó bazi ól, hoódde huzur, one hoçé faiyó? Aññí ekkán hoódi, fura duniyai hoóde, Dhakar mazé ulama ekram asé din, hom no, aññí dekí aiccí. Aññí 42 cán decór murubbi loi táki muhaddes, Bangladec baade. Beggún musalli, Raciyattú mufti aiccé, ziíne tofsir leikké kitabor, tará hoódde, jihad sára dec no faiba, ó Rohingya zati. Pakistani aiccé, fusár loiyé, are Rohingya, aap watan kabhi nahi milega, jihad ke siwa, ke siwa, jihad ke siwa, Arakan Yahudi ka nahi hai, Arakan Maga ka nahi hai, Arakan Nasara ka nahi hai, Arakan pehle bhi Musalman ka tha, abhi bhi Musalman ka, inshallah Arakan tumhara hoga, jihad ke saath. Subhanallah bolen. Ehón Indiyattú zamat aiccé, Diyobonottu ustad edde, híbaye hoódde, jihad sára no fabi. Iranottú aiccé, ó Rohingya, jihad sára no fabi. Saudi Arob mufti aiccé, ó Rohingya, jihad sára no fabi. Bahrainor mufti aiccé, híbaye hoódde no fabi. Modinattú aiccé, no fabi. Jordanor mufti, Bahrainor mufti, Yomonor mufti, Umanor mufti, zedún Arob dolor mufti, Turkittú, zotottú aiyér, beggúne hoódde, jihad sára dec no faiba, honó dec mocuwara loi, háta holom loi dec diyé dé nái, beggín rokto loi loiyé dé, ar rokto dile ekku fuare beggín fura felaiyé dé nái, ekdok more, ekdok base, dec át asó. Subhanallah bolen. Afganistan 20 bosór fiça aiyé, yar fore hoódde, amar kessú tui baire, ar Afgan amar, Afgan amar, baire bar, you get up. Foila hoór, buijjó né? Baire, óiye né no óiye? Óiye né no óiye? Har modot? Ham gorón har ham, modot gorón har ham, modot gorón har ham. Há? Hoódde huzur, one hoçé faiyó, Dhakar mazé boro boro ulama ekram, boro boro dol, beggúne hoiyé, ó huzur, hoói do, zanai do, añára dec tuáñra loi dibar, híyan añárar bútore dur nái, kiyá? Añárar decót ocánti óile ekkán ham gorí faijjum, tuáñrar fore añára así, incállah, zeddúr gorá fore añára roto bole Kurane goijjum, tará zeddúr gorá fore tuáñra rokto dibálla baáiro, bad baki Allah dibo, tuáñra zan do, gamsá bañdí baáiro, Allah saáne táibo, imandar fiça háile Allah bordac no goré, Mog loi Allah loi egana nái, tuáñra loi egana asé, zabe cót touba gorí, gaza hát di diyo baáiro, hor baáiro. Namaz ka? Há? Asé né nái? Añára eçé forok gorí félai. Ki gorí félai? Eçé añára forok gorí félai. Hoódde huzur, añí ekkán hotá hoi céc gorí diyum. Añára ki gorí félai? Forok no gorí. Eçé bout zon asé forok gorí de endilla. Hoódde ite gaza, ite mod há, ite namaz no foré, ite le tablet bese, ite tablet há. Hélle ekkán hotá no hoó? Ana namaz ka? Hoó né no hoó? Eçé forok nái? Hoó tui né dec loti, tui né folana loti, tui né dasona loti, hoó tui keéngori dec lobi, tui gaza hós, mod hós, gaza hós, mod hós, folana hós. Allah hoódde, zin hábi há, zin hábi há, mod háiyos, gaza háiyos, tablet háiyos, namaz no forós, tui zodi hoós, "Ó Allah, za goijjí, no buzí goijjí, zibone korbo na, maf gorí den," Tubu ilallah taubatan nasuha, touba gorí maf gorí di, Allah hoódde, tui yó baáir ó, tor yó kobul goijjum. Subhanallah bolen. Hoódde huzur, dolil ki? Dolil, Ki, انفروا خفافا وثقالا وجاهدوا بأموالكم وأنفسكم في سبيل الله ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. Sura Touba, 61 nombor ayat. Hé, tui zodi fatol ó, bór ó, tui yó bair ó, muthá ók, ciyón ók, tui yó bair ó, leça ó, dhañr ó, tui yó bair ó, jonthis tákok, dhabisis tákok, tui yó bair ó, tákok, no tákok, tui yó bair ó, gorif ók, tuañgor ók, tui yó bair ó. Tui yó bair ó, 15 bosór zok, 18 bosór zok, tui yó bair ó, gaa cókti asé dé óile, gorif ók, tuañgor ók, tui yó bair ó, doon nái, átiyar nái, tui yó bair ó, gas loi bair ó, gas loi bair ó, bair on tor ham, bair on tor ham, hoçé bair óito, وجاهدوا بأموالكم وأنفسكم, tor mal edde za asé, zan loi bair ó, في سبيل الله, hor rasta? Yián har rasta? Yián Allar en hoiyé to, Allah ki hoiyé? Añár rasta, har rasta? Allar rasta. To Allar rastar mazé modot hone goribo? Allah nize hoiyé de har rasta? Allar rastar ham óile hattú modot gora? Allar rastar toblig gola no hoó? E Allar rastat bair ó, yián mani Allah modot goribo. ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. Yián or héttor faisala tuáñralla ar nani, tuáñra zodi buzi faijjó de óile, hé hísabe Allah hoódde jihad sára de no faiba, to ki loi loiba? Injur mazé, inju loi dibo, injuye sáte tuáñrare natto fuan maraibolla. Natto fua sino né? No sino? Híjara sino né? E bad do. Ibá óilde morotfua. Hé bad do. Ibá ki? Sinno di de ar no hoiba. Hélla asó no holo? Táile íte yó zaibo. Táile Arkani fóut dite zaibo. Íte ki goribo? Faní di no faribo. Gelo bole boi táibo. Ar hodún asé né tar sira ham goriya. Thiañ no kula de. Uggúa gelom beci ore, addár ri cúdda no faibo. 15 riyal dóri beci félai de. Gelom ir rak no becis, nafot de zedin hasura furibo, feçor tole di táki faribi. Rakí de, no becis ar. Rohingya fuar dóre, tel falor tole somoi beci nai. Buijjó né? Hé hísabe bái, añára en no hoir, en ekkán somoi aibo, inju ókkolor ferari de gujja, en ekkán somoi aibo, madarasa kuciye kuciye bondo ói zaibo, toblig bondo goribo, tara sáte diyan bondo goille ham céc, diyan bondo goille. Edún gasto óiye, ó toblig wala bái, gasto añára gori de, ek lombor, tockil gasto, talim gasto, hususi gasto, umumi gasto, ar uggúa usuli gasto, tobligot 500, tarattú 2400, inju gasto óbar goijjé. Hoó dudur hoilla hoilla, duwá uggúa hoó diye na, afade bodda fuare, hususi gasto. Buijjó né? Ki gasto? Hususi gasto. Góre góre uggúa miting gore, umumi gasto. Fuaindóre kélana buli hoó. Ki buli hoó? Ki buli hoó? Kélana dibolla hoó. Hér bútore maiyafuaindóre sóori asé, beci cúndor za, zamaiye milibo, sóoriye milibo, thiañ 250, híba óilde usuli gasto. No sino? Ki milibo, hí no milibo, gujja tata, héçe holima ham cíkade no, gujja óilde fem cíkade, ki cíkade? Tar sira no sino, añár loi toribá. Hoó de huzur, osubida ki? Añár koumore añár basanor daitto añár fura felo, somossa nai, koumor to duizone manibo. Hoó de har daitto, har daitto, mazi, mazi Buhári buijjó ni? To mazi hoile to tuáñra dibar durai, uke di debe, ken guri ruzu. Hé? Bái hísabe, ó bái anor, basibar hono rasta nai. Hoó de huzur, ar uggúa sóori no dum, en ekkán somoi aibo, tui zodi bikuci, hélla gori félaibo de. Madarasa bondo goribo, toblig bondo goribo, tuáñrattú biccác no laile, zaga borabor nize sai aiba. Ere zara dikká, zara gujja zane, hédun elom asé de tara, héçe. Buijjó né? Hé hísabe basibar ekmatro rasta, وجاهدوا في سبيل الله. Hoçé do? Allar rasta bair on. Hoçé bair on? Hoçé bair on? Allar rasta. Hé hísabe abar hono fes lagaiba né? Hé? Bair óibolla razi asó né? Hé? Hozon asó? No mato. Bair óibolla hozon razi asó? Hé? Bái, guccá lage né? Hoó de huzur, añárattú ki jihad gora foribo, hélla dolil asé né? Yate jihador hotá hoiyé de, jihad hoótte goitto hoiyé de Allah. Jihad, jihad Allah hoótte goitto hoiyé de, héen ekkán hotá nai. Allah subhanahu wa taala sura Hojor maze hoiyé de, sura Hoj 39 nombor ayat, sura Hoj 39 nombor ayat, أذن للذين يقاتلون. Allah subhanahu wa taala Esposto bábe zanai der. Tuáñrare añí ejazot di, tuáñrare ki di? Añí ejazot di. Hone hoódde? Hare diyé de? Hare diyé de? Ruáingare, Ruáingare. Añí beddóri hoi, ulamaye keram añáre galali gorók, somossá nai. Hare diyé de Allah? Ruáingare Allah ejazot diyé. Ki goríbolla? Ki goríbolla? Jihad goríbolla. Jihad hoilé bout zone dhorai. Jihad hoilé namaz foitto sá na. Jihad yián ki? Mustahab? Há? Jihad mustahab? Keén foroz? Kuranor mazé ziín hoiyé iín ki? Há? Kuranor mazé ziín hoiyé iín ki? Foroz. Honikka zodi no mane, añí ek Kuranor mazé ayat tuwairé dolil di de, honikka abar ultha fultha hotá hoibo de tola. بسم الله الرحمن الرحيم. أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا وإن الله على نصرهم لقدير. Sura Hojor, 39 nombor ayat, 17 fara. Ó musolman ól, añí utaráre ejazot di, zaráre sob somoi kotol gore, zulum gore, furai de, mare, icca moto matoiya kiyó nai, matoiya kiyó nai, honikka no mate, mara to asé, hára to asé, bou hárillo, fuain hárillo, zulum gore, tarár beçiyaintor dóilla bebohár gore, mati no fare, icca moto soli no fare, icca moto ebadot gorí no fare, icca moto dórmo falon gorí no fare, sob somoi zulum gorat asé, fotibad goille mare, tuáñra yó baáiro. Allah ki hoiyé abar? Subhanallah. Tuáñra yó ki hoó? Baáiro. وإن الله على نصرهم لقدير. Ó Allah, añára zodi baáir ói, thík asé, añárattú ehón baáir óito mone hoór. Añárattú bad de nuaiyé, tui hoiyé zaiyum, añárattú kessú nai. Allah hoódde, ebar oçá gottú hoódde, على نصرهم لقدير. Añí duniyar baccá no, añí Amerikar baccá no, añí Fransor baccá no, Turkir baccá no, Saudi Arobor baccá no, añí duniyar zominor baccá no, añí baccár baccá. Subhanallah bolen. Añáttun banaiyóre zed no laibo, tuáñra zodi baáiro, tuáñra niyot gorí baáiro, añí Allah dekíyum, ki ki laibo, hobor laibo, asmanottú fatháiyum, وإن الله على نصرهم لقدير. Allah hoódde, añáttu kudurot asé, pawar asé, biccác yián gorí baáir ótte óile dhúkibar age fabi. Subhanallah bolen. Asmanir modot laibo né no laibo? Allah añáráre buzíbolla toufik douk. Hás gorí, ó bazi ól, morkos, toblig, toblig mani bana tin cilla zon, ek cilla zon zikir goron, yián no, toblig mani ummotoré yó imanottún basar daitto toblig. Toblig goródde iman basaibólla. Hó, toblig gorór thík asé, beggín gorír, añí yó toblig gorí, tobligor ducmon no, házar zagat giyé, házar murubbi laf faiyí, toblig goitte goitte bout nottur to beci ói. Hozona hamful becó, beggín beci baade. Hé dur gorí baade, toblig mani, mane ek dilla no, toblig mani, mane kemfor bútore, ar dóilla rasta bair gorí no. E toblig añára gorí thík asé, nizor zerfa, zena lami giyói, fua lami giyói, bou lami giyói, sairó kintu zenai berai dóijje, bou basai no farir, hé iman beggín hára ói zargói. Toi toblig gorí keén goittó far? Hé goittó goittó toblig bondó ói zaibói. Hé hísabe toblig mani óilde nize yó basa, fura ummotoré jahannamottú basa, imanottú basa, basar dóle, ó ulamaye keram, ó toblig wala bái, onoráttu maf sai, onorár foór dóri maf sai, onorá murubbi ól zará asó, onorá zedún ustad asó, tuáñra boói táko, fuainnúnore hoó, ó bazi ól, Arkan zargói, dóri lo, jihadolla prostut ó, eddúr hoó, tuáñra boói táiba, añára baáriyum, juwan, bura, za asé, eskulor mastori fuain, moloi fuain, bañal fuain, bebsayi, zoto lainor, ekku dole dhukiyum, beggín ek dol ói, zedún dol accíl, ekku fare dhukiyum, añára zai, rokto di, Allar modot loi, incállah, Allah kobul goille, tuáñra fore zai, héçe zaiyóre, tuáñra komandar óiyo, murubbi óiyo, kemota salaiyo, añára zindigi goijjum, subhanallah bolo. Allah añáráre hoiyé din mozin amol goríbolla, buzíbolla toufik dan gorouk. Allah añáráre hoiyé dinoré dhaikka faiththa mone no gorí, Kuranor hotá, Rosulor hotá, hoó de huzur hádisot to ene hono, yían hoó de, yían mone no diya. Hádisot hono hoiyé de? Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor ekzon sáhaba Abdullah bin Masud. Hon? Abdullah bin Masud. Híbe hoódde, سألت النبي صلى الله عليه وسلم, añí Rosulor hañsé sual goijjóm. Añí Rosulor hañsé, يا رسول الله، أي العمل أحب إلى الله؟ Allah beci hon amolla fosón gore? Allar hañsé hoccín cán beci adoijja? Añára amol gorí de ér bútore. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، As-salatu ala waqtiha, ek lombor, okto mote fañs okto nomás fora. Dui lombor, birrul walidain, maa bafor hédmot gora. Tin lombor, al jihadu fi sabilillah, Allar rastat jihad gora. Abdullah bin Masud, sahaba naki bezar? Sóiyi sahaba, hádis Buhári Córifor. Bái, ar no hoiyúm, er hoibar cómoi nai. Hé hísabe guri gari añárattú honnán toiyar asó to, incállah? Toiyar asó to? Añára beggín toiyar to? Dec laibo to? Añára har sahaba Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallam, mujahidor komandar. Hozorot Abu Bokkor, mujahidor komandar. Hozorot Umor, mujahidor komandar. Hozorot Usman, mujahidor komandar. Hozorot Ali, mujahidor komandar. Hulafaye Rashidin, beggín komandar. Hozorot Hamza, mujahidor komandar. Hozorot Abdur Rahman, mujahidor komandar. Hozorot Talha, mujahidor komandar. Hozorot Zubair, mujahidor komandar. Hozorot Saad, mujahidor komandar. Hozorot Said, mujahidor komandar. Saad bin Abi Waqqas, mujahidor komandar. Musab bin Umar, mujahidor komandar. Amir bin Jumhur, mujahidor komandar. Hozorot Hubaib, mujahidor komandar. Zedún Rosulor sahaba, mujahidor komandar. Abdullah bin Ummu Maktum, añdá sahaba, jihadot giyé. Leng sahaba, Amr bin Jumhur, jihadot giyé. Hozorot Habbab, leça, mera miyare to sahaba, jihadot giyé. Añára zodi hoi, nai, añára tarár bái, añára Rosulor ummot, mujahidor fati, incállah, añára yó Allar modot loi, tará zen Allar modot loi Mokka loiyé, Allar modot loi, incállah, Arkan loiyum, Arkan loiyum.